Pa 29 Oktoba mwezi uno kuli masankho a spikala wa nyumba ya malamulo ndi anthu amene akukapikisana nawo pa mpikisanowo ndi anthu okuti akupereka mafunso akuti kodi demokrasi ya Malawi ikhala motani. Ndi lankhule pa zinthu izi anthu amene ali interested kuti akapikisane nawo so far ku DPP kwabwera Samia Sulemani, candidate uja amene anazunguza chipani cha MCP. And ku chipani cha PDP kuli Kondwani Nankhumwa. Zauyu tifotokozabe chakusogoloko. And malipoti osasimikizika zikumveka kuti ku MCP akonzanso kusankha emwe uja amene anali sipikala mu nthawi uja amene ndi Catherine Gotani Hala kuti akapikisane nawo anthu atatu amenewa. Ndipo mongokumbusana okavota ndi ma MP amene angosankhidwa pa zisankho zimene zangochitika posachedwa apa. Tisanamalize nkhani imeneyi kuliso MP uja amene ndi wa independent mu boma limeneli, boma la Palombe. Koma nkhani yayikulu tisanayambe kufufuza za chinthu chimodzi mwa zinthu zimodzi kaya aphungu ngati George Million amene ndi phungu wa independent ku Palombe kandi Samia Sulemani amene ndi wa DPP ku chigawo cha ku Blantyre, kapena tibwera ku nkhani yokhuza ndi PDP amene ndi George Nankhumwa kuchokera ku Mulanje, kapena ayi tibwereranso ku boma la Mzimba tikatenge Catherine Gotani Hala. Ndifotokozepo zinthu izi. Anthu ambiri ndi okhuzika chifukwa chakuti Samia Sulemani ndi mmodzi mwa anthu amene ndi amatempa kwambiri, ndipo iyeyu taonapo ndithu akulankhulana mosakhala bwino mu nyumba ya malamulo mu season imene yangopitayi. Tonse tikukumbukira bwino mu nthawi ya zisankho kuti iyeyo analanda kamera ya mtolankhani wina ndi kumuopseza. Mkuluyo amaoneka kuti ndi wa gym, ndiye zankhondo zimaoneka ngati kuti sikuti amazinyenyemera kwenikweni. Tonse tikukumbukira bwino kuti mkuluyo ndi wamatempa. Ndi nkhani yakuti iyeyu kukhala phungu wa nyumba ya malamulo zipereka chiganizo chotani. Nyumba mikumano yonse imene izikakhala nyumbayi zokambirana zizikatha bwino, zinthu zonse zimene zizikalankhulidwa mu nyumba ya malamulo zinthu zake zizikayenda motani. Mbali naye tili ndi mkuluja amene ndi Kondwani Nankhumwa. Kondwani Nankhumwa amachitidwanso describe ngati mmodzi mwa anthu adyera, mmodzi mwa anthu amene chimene iyeyo amalabada kapena chimodzi chimene iyeyo amachifuna ndi mphamvu basi, kaya zikhala mu njira yoti mphamvuyo ayitenge mwachilungamo kaya mphamvuyo ayitenge monyanyala, koma iyeyo chimene amafuna ndi mphamvu. Tonse tikukumbukira bwino nkhani yokhuzana ndi kukhala leader of opposition ya nthawi ya DPP kuti iyeyo amakonderedwa ndi boma pasi pa chipani cha MCP. Tonse tikukumbukira bwino ndithu kuti iyeyo anali nawo mu nthawi imene MCP sinkayendesa bwino zinthu, koma iyeyo anangokhala nkumangoyang'ana akuchita kukhumbatidwa ndi amabungwe, akuchita kuyikidwa kumbuyo ndi amabungwe uku chipani cha MCP chili naye. Munthu ameneyo akufuna kuti akakhalenso sipikala wa nyumba ya malamulo. Nkhani ndi yakuti zichita sensi motani, anthu ziwapindulira motani, iyeyo kukhala phungu wa nyumba ya malamulo anthu ziwamvekera motani. Munthu wina amene timuone apa ndi Catherine Gotani Hala. Iyeyu tinaonapo mu nthawi imene analiso spikala wa nyumba ya malamulo zinthu zambiri zinali kuchitika bwino, komabe kuti iyeyo anali ndi chipani, anali sided mu zinthu zambiri mu misonkhano ya ndale, kumapezekano kuti akuyankhulanso mawu ena. Iyeyi monga sipikala samayenereka kuyankhula. Anthu ambiri amalawi maganizo ankaganiza motero. Iyeyo ali phungu wa nyumba ya malamulo, iyeyo ali sipikala wa nyumba ya malamulo wachitapo zinthu zingapo zambiri ndi zakupya, munthu osalephera zinthu zolakwisa. Kenaka kwabweranso munthu uyo amene ndi wa ku Palombe amene ndi phungu oyima payekha amene iyeyuso akufuna akapikisane nawo, koma funso ndikumati akapikisana nawo akhonza kuwina, koma nkhani ndi yakuti impact imene abwerese ndi yotani. Mongokumbusana aphungu okwana 84 plus chifukwa chakuti aphungu amene anali a independent ayamba kujoina DPP ndipo ndi aphungu okwana 6
like mwakanthawi imodzi. Kenako tinaonanso awiri atabwera pa mbalambanda ngati aphungu okwana 8 ndi figa ngati ya 94. Aphungu 94 amene akhonza kukayikira kumbuyo Samia Sulemani. Tiye tikumbukirenso kuti zimakhonza kutheka kuti kuchipani chomwecho anthu ena sakugwirizana nawo ndi angapo akhonza sakavotera Catherine Gotani Hala ndi kuvotera Samia Sulemani m'malo mwake. Well, koma popeza kuti majority ndi imene imawina, kaya akhala Kondwani Nankhumwa, kaya akhala Samia Sulemani, kaya akhala Catherine Gotani Hala ngati mphekesera zosasimikizika zikumvekera, kaya ayi akhala wa independent, chilichonse chimene ife Amalawi tingafune ndi chakuti amene angakhale sipikalayo akayimirire ma interest a Malawi osati a chipani kapena maganizo andale amene iyeyo akusunga mu ubongo wake. Dzina langa ndine Sam Mapita. Koma tatiyeni tichite vote. Mukufuna atawina ndani, Samia Sulemani kapena mukufuna atawina mmodzi mwa anthu awa? Tionane mu video yotsatira.